esiya kuThixo ngalomsebenzi lo msebenzi sokubonakala into obana nomnye ufuna uba yiking nomnye ufuna uba yiking nomnye ufuna uba yiking umama ngubani mama uMageni okay apha singamakhosikazi ayi-4 kule ndlu uMageni uNobandla uNosizwe amen kwabantu bayi-4 inkosikazi yeking uMageni thina singamasebe kaMageni iji nakumthi utyalwe apho uphuma amasebe then uxuzulwe elisebe okanye nje bemile umama eyinkosikazi yeking ezeke omolokazana abayi-3 then ke ngoku ke uxuzuke elisebe iji uZanozuku uye ekhasino kwathiwa pha ekhasino Zanozuku uzothini apha uzofuna isithuba sikaMpondombini na wathi uZanozuku andizange uzofuna isithuba sikaMpondombini ndizofuna isithuba sikatata omkhulu uMandlonke ozeke uMageni wazala uZweledumile wazala mna wavula incwadi kwathi uyathetha ke ngoku yaqalisa ke ikhomishini kwabuzwa kuZanozuku into yokubana awunamfo wenu na wathi uZanozuku andinaye umfo wenu kodwa akekho kwathi waqhubeka uZanozuku nekhomishini wade bayigqibile umnqa wento endiyibonayo mna kule nto yalapha ekhaya kuba usekukhutshwe thina sizalwa apha endlini ucaba ngoku lento wena uzalwa apha ufana nomgqaqwe abana banobukhosi babona abantu benyani wena uzalwa nabo ongwenyani ilapho ifriction iphinde yakhona number 2 dimna ndinamagama kamama esiya kuThixo eyaleza lo msebenzi yiyo ke lento ngade ndihlale kuba noba semhleli phakom ndikhumbula umama wathini uthi ndasebenzela abazukulwane bam nophansi kwelitye zangathi ukusebenzela umzukulwane ndasebenzela abazukulwane bam nophansi kwelitye ndasebenzela abantu bomzi wam ndasebenzela abantu basekhaya ndasebenzela ilali yam ndasebenzela isizwe ngelo xesha sile ezintabeni zaseSuthu renta nayo mama unesamani ekhutshwe liqaqa into makaphuma aphele kulomsi kwacaba ilali iyadibana into yoba makathathwe umama ophoswa kummatana ngexesha na-35 years ugcine ikhehlekazi elingumama zalo uhamba urenta nalo lagula ikhehlekazi emva kokuba ligulile ikhehlekazi ndiyemane ndizobika apha ekhaya akho mntu andiphendulayo ebenegulile umama egulela ematiyatiyela wade wafikela ebhubhela kwatata uNotshakaza apha esiphaqeni kulapho ke izinto zaba ngumvubo wamazima nalapho ndaqinwa nesidumbu sikamama mna ndodwa ndiqale ndihamba ezikudleni uthe emveni kwenkundla lafika iqawuka kwathiwa umama mandimdle akazungcwatywe lapha ekhaya wabethe umama uzundincede mntanam undingcwabele ecaleni kwabantwana bam ndingabi lidikasi endisebenze kangaka ndathi buza uphi lo msebenzi usebenzi lo wathi umama uthi xa wazi umsebenzi endiwusebenzi kowam umsebenzi obakho mabhalana ubekho amapolisa ubekho ikliniki inyama mntanam zoyibona idliwa zizinjapha ngeke uyithathe uyidle ngoba uzobudikwe ile nyama ilapha emva ungayirhaleli ndathula ke nalapho wathi kodwa xa uthetha ngegama lami akuzulunga kodwa uzinyamezele number 3 ndingenziwe idikazi endisebenze kangaka zizinto ke ezithethwa ngumama esiyabe uThixo eyalula umsebenzi wakhe kodwa xa ndibhekile igama likamama liyafofuthwa phantsi kwetafile akuthethwa ngoMageni uba kokwakhe apha
akuthethwa ngoMaginqa uba wey inkosikazi yeKinga, akuthethwa ngoMandlovu uba uMandlovu nguye owadala into yobana ubekho iKingdom. Number 2, nguMaginqa onze uba kubekho eligama lithi Kingdom eKapa. Lilona ke ngolifakwa phansi kwetafile alithethwa kwalona. Uba ndiyalithetha no-Amen ndithenda lo tsotsi kade ngabini. Kuba ndithetha ngegama likamama. Ngoku yonke lento yenzeka ingumvubo wamazimba eKapa. Wena uzalwayo njengangoni yanibona nihleli phi? Hlele emndeni bathi umyeni wami uzemva kwisabantwana. Kodwa mina nihleli phi? Emndililile. Ngoba andifuna nokubona xa ndichase izinto zikamama zezi zandithengela isotsotsi. So ke ngoku into engiyazi yinye kuphela ayikho esibini. Yinto yokubana uZwelithumile wahamba kwalotyolwa intombi yakwaMathanzi. Emva koko uyazala lo mntwana. Emva koko amampondo akhuphi inantsika ikhumbe ezi-2 kwahamba kwabonwa nomntwana emaXhoseni. Emva koko noba ndandingekho utata uNdabakulu wathi ukhuphe ikhumbe ezi-4 kophehlelelwa lo mntwana emaXhoseni. Emva koko kwathiwa ulandiwe lo mntwana wasiwa kwaNdabakulu wemka wasiwa ezweni. Uba wayezokwenziwana I don't know. Kodwa yena walandwa wenziwa zonke izinto zeKapa lo mntwana. So ke ngoku ninibona uba ndiyaphendula eKapa hayi ndingumntu nje othathwa nje ndingazi uba ke ndizothini. Emva koko ndikhumbule nto ndizixelelwe ngumama ufuna ndizithethile ngoba wathi xa uthetha ngegama lam akuzubalule kodwa unyamezele. Nyani ke ndiphila unyamezele mna nanto nabantu abamnabaya nendoda amnatya kodwa eKapa ndithathwa njengobani njengomama mthathe phi apha endlini. Ngongona phakathi amen.